Kekhawatiran warga akan naiknya haraga bahan kebutuhan pokok di bulan Ramadan 1446 Hijriah disampaikan wayah anggota DPRD Banjarmasin melakukan penjaringan aspirasi di Kelurahan Kampung Gadang, Banjarmasin Tengah. Lantaran sebagian warga adalah pedagang kecil dengan keuntungan yang didapat sangat kecil, sehingga menjadi wajar bila membuat warga menjadi gelisah. Kekhawatiran warga akan naiknya haraga bahan kebutuhan pokok di bulan Ramadan 1446 Hijriah disampaikan wayah anggota DPRD Banjarmasin Gusti Asni Iqbal melakukan penjaringan aspirasi di Kelurahan Kampung Gadang, Banjarmasin Tengah jelang kamarian Kamis 27 Februari 2025. Menurut Suparno, warga RT 03 Kelurahan Gadang, biasanya di momen tertentu nang kaya bulan Ramadan, kada hanya kebutuhan pokok nang naik, namun LPG 3 kilogram pun ngalih didapatkan wan harganya biasanya melambung tinggi dari harga normal. Suparno menyatakan aspirasi ini sengaja disampaikan lantaran sebagian warga adalah pedagang kecil dengan keuntungan yang didapat sangat kecil, sehingga menjadi wajar bila membuat warga menjadi gelisah. Kami usulkan supaya kebutuhan masyarakat sini, terutama LPG, untuk terutama LPG, jangan sampai harganya melonjak sampai 30 atas. Jadi keberatan, apalagi usaha yang kecil-kecilan, model jual pentol atau jual gorengan-gorengan di jalanan, mudah-mudahan bisa mudah untuk mencari LPG di kampung masing-masing. Itu usul kami. Dan kedua, supaya segala kebutuhan rumah tangga, kebutuhan itu jangan sampai naik. Mudah-mudahan jangan sampai naiknya melalui, jangan sampai naiknya terlalu untuk lagi untuk menghadapi puasa dan Lebaran. Anggota DPRD Banjarmasin Gusti Asni Iqbal wayah ditakuni Prima TV memadahkan, rombongan tim pengendali inflasi Banjarmasin beberapa waktu lalu telah melakukan pengecekan harga kebutuhan pokok ke beberapa pasar di Kota Seribu Sungai ini. Politisi Partai Gerindra ini pun memadahkan, sebagian kebutuhan pokok berasal dari daerah lain sehingga naik turunnya harga tergantung dari daerah penghasil bahan pokok tersebut. Ke depan, jika program dari Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto berjalan lancar, maka kebutuhan pokok akan dapat tertanggulangi dengan baik. Banjarmasin ini kan tergantung dari Surabaya. Nah, ini yang kita lancarkan. Kalau ini lancar, harga ini, harga juga akan lancar. Berarti tidak kada berpengaruh dengan harga, Pak lah? Ya, di samping kita menunggu kan anu, apa, programnya Prabowo itu produksi pertanian. Kalau nanti produksi pertaniannya murah, murah semua, insya Allah. Kita tunggu aja lah.